إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Sou-tit, selwi ki servi enn langaz ki kapav ena doub signifikasion, nou dir ki li pa lor sunna. Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, ومن تكلم بما فيه معنى باطل يخالف الكتاب والسنة ردوا عليه. ومن تكلم بلفظ مبتدع يحتمل حقا وباطلا نسبوه إلى البدعة أيضا، وقال إنما قال بدعة ببدعة ورد باطلا بباطل. Ibn Taymiyyah dir, selwi ki koz enn koze ki ena enn fos signifikasion ki pe kontredir Kitab wa Sunna, bann salaf finn refit li. Selwi ki finn koz enn koze ki linn invante, ki kapav kontenir laverite e foste anmemtan, alor pou li osi bann salaf finn atribie li a bid'a, e bann salaf finn dir, li finn kontkare enn bid'a par enn lot bid'a, e li finn refit enn foste par enn lot foste. Donk, Ibn Taymiyyah rahimahullah, li koz konsernan de kategori dimoun. Premie, ومن تكلم بما فيه معنى باطل يخالف الكتاب والسنة ردوا عليه. Enn premie kategori, selwi ki linn koz enn koze, sa koze ki linn koze la, so signifikasion li kontredir Koran ek Hadith. Seki li pe dir, li kontredir Koran ek Hadith, bann salaf finn dir, nou refit li. Sa se enn kiksoz ki pe kontredir Koran, li pe kontredir Hadith, alor zot finn refit sa, zot finn montre ki sa se enn bid'a. Sa enn premie kategori dimoun. Answit, li dir enn deziem kategori dimoun. ومن تكلم بلفظ مبتدع يحتمل حقا وباطلا. Li finn vinn avek enn term, ki term la, kan nou pe ekoute, nou trouv ki, kan dan enn lang, li vre, seki li pe dir. Me dan enn lot lang, kan nou pe gete, gete, ena enn kiksoz fos ladan. Kiksoz ki fos ladan. E sa, se enn prinsip ki boukou bann bid'ati finn vinn avek sa, ki fer, parski bid'ati, li, anverite, bid'a dan limem, so realite, se enn melanz de laverite avek foste. Sa se realite bid'a. Parski si enn dimoun li pe atann ki fodre enn kiksoz li 100% an kontradiksion avek Lislam pou li dir enn bid'a sa, li pou res atann. Bid'a non, bid'a ena bann resanblans sunna ladan. Bid'a ena sertenn verite ladan. Enn melanz laverite ek foste. Me nou, nou pa dakor, anou, Lislam pa dakor avek kiete, enn melanz laverite ek foste. Lislam se pir laverite, e li rezet foste dan tou so, mem ki poursantaz li ete, foste bizin rezete. Alor, bann bid'ati, kan zot ena enn sertenn bid'a avek zot, zot finn invant, zot vinn avek sertenn bann term. Zot vinn avek sertenn bann term ki, kan sertenn pe ekout sa, bann Ahlus Sunnah kan pe tann sa, vedir bann awam, bann ki pena bel konesans, pe trouve korek, pena nanye de mal ladan, li bon. Me sa mem koze la, kan bann ki ena konesans, kan zot, zot pe tann sa, zot pe trouv ki non, sa, li pe kasiet enn bid'a deryer sa. Li pe kasiet enn bid'a deryer sa. Alor, Ibn Taymiyyah rahimahullah ki dir, li dir, نسبوه إلى البدعة أيضا. Sa kalite dimoun la osi, bann salaf finn dir, sa bid'ati sa. Sa bid'ati sa. Mem ki li napa vinn ek enn parol, kouma dir, o kler kontredir Koran ek Hadith. Li vinn ek enn parol, kan nou get dan enn lang, li korek, dan lot lang, kan nou pe gete, gete, ena kiksoz ki napa korek ladan. Alor nou, Lislam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li napa finn vinn avek enn lang, kan ou get li dan enn lang, li korek, dan lot lang, li pa korek. Non. Seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa dan tou lang ki nou gete, gete, li korek. Dan tou lang ki nou gete, li bizin korek. Sa se Lislam. Ninport ki lang ou pe get li, li korek, sa se Lislam. Me si enn kiksoz, kan ou pe get li dan sertenn lang, li korek. Dan lot lang, kan ou pe gete, li napa korek, pa kapav Lislam sa. Pa kapav Lislam sa. E answit, get sa, li inportan. Kouma zot finn, bann salaf, bann oulama finn dekrir sa kalite dimoun la. Zot dir, وقالوا إنما قابل بدعة ببدعة ورد باطلا بباطل. Sa dimoun la, anverite, ki linn fer la, li? Linn kontkare enn bid'a par enn lot bid'a, li finn refit enn foste par enn lot foste. E sa se ena enn sertenn erer ankor ki sertenn finn fer. Par exanp, konsernan Yawmun Nabi, Ibn al-Hajj, li finn refit Yawmun Nabi. Li finn refit Yawmun Nabi, enn bid'a. Me selman li finn refit li par enn lot bida. Li finn refit li par enn lot bida. Li dir, zot, Yawmun Nabi, nesans Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma zot kapav fer fet le 12 Rabiul Awwal, kan anverite le 12 Rabiul Awwal se osi ki ete dat lamor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor ki li dir, sa zour la, plito bizin sagrin ki kontan. Plito bizin sagrin ki kontan. Eski li koumsa? Non, pena. Pena ni pou kontan, ni pou sagrin. Ni pou kontan, ni pou sagrin. Alor ki ete, li'nn refit enn bida par enn lot bida. Li'nn refit enn bida par enn lot bida. Alor, sa se enn kiksoz ki nou bizin pran prekosion. Nou bizin pran prekosion. E anverite, kan nou pou swiv bann oulama, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, sa pou ed nou pou nou konpran din Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa, kouma dir, sakenn li al fer so resers limem, li al gete ki kiksoz ki, kan nou pe get li dan enn lang, li korek, dan lot lang, li pa korek. Non. Ena bann oulama, zot travay sa, zot lexistans pe fini ladan. Alor, nou pran de zot, nou profite avek zot, definitivman, nou pa sipoze swiv personn, ninport kisannla avegleman. Nou pa ve dir osi ki dan tou kiksoz ena spesialis, spesialis lizie, spesialis zorey, spesialis vant, spesialis bidati pena. Bizin ena, pena? Bizin ena. Kan nou pe gagn problem bidati pa bidati, ki nou bizin fer? Refer a spesialis bidati. Li gagn problem zorey, ena spesialis zorey, nou pa dir li nanye. Lot la gagn problem lizie, ena kot spesialis lizie, nou pa dir li nanye. Nou, kan nou pe gagn problem bidati, nou al kot spesialis bidati, ki li dir? Sa bann swiver sa, bann swiver aveg sa. Bann swiver aveg. Li pa enn kestion swiver aveg. Dan tou kiksoz, li koumsa. Nou al ver spesialis dan sa domenn la, dan sharia osi, dan lislam osi. Nou ena enn konesans zeneral. Me selman nou ena osi bann ki inpe spesialis dan sertenn brans, sipa dan tafsir, sipa dan aqida, ena sipa konsernan bann sek, ena konsernan bann ki pe met mas salafi lor zot figir. Sa enn spesialis pou tir sa mas la, dan lepok. Hein? Hein? Sheikh Rabi, hafizahullah, se li enn spesialis bann tir sa mas, fos mas salafi ki deryer bann fas ki par deryer, ki pe kasiet bid'a par deryer la. Akoz sa, mo gete, dimoun gagn li, margo, zot napa kontan li, parski, kouma dir, zot tou pe rod deklar salafi, li pe dir, non, twa to pa salafi, twa to pa salafi. Aster kan li dir, to pa salafi, to pa salafi, ki zot dir? Ah, twa propriyeter salafi alor. Twa propriyeter salafi alor. Li pa enn kestion li propriyeter salafi. Wi, li spesialis dan domenn ki denons bann ki dan legal. Donk, bann frer, sa, se enn kiksoz ki inportan. Kan nou pou get, par exanp, dan sapit Al-Asma wa Sifat, plas pa aplike pou Allah. Plas pa aplike pou Allah. Dan sertenn lang, si nou pou gete, pe vremem, nou pa kapav dir Allah dan enn plas. Kouma dir, enn plas inn anserkle Allah. Korek? Ek avek sa signifikasion la, sa term plas pa aplike pou Allah, li bon. Li bon, vremem, nou pa kapav, eski nou ena lakonsepsion ki Allah dan enn plas, oubien plas la, li ena global la, eski nou ena sa konsepsion la? Non, nou pena sa konsepsion la. Eski bidati kan li vinn pou dir plas pa aplike pou Allah, li vinn dir sa la li? Non, li pa vinn dir sa la li. Sa fraz la, li ena de signifikasion. Enn ki bon, ki nou pa kapav dir plas aplike, nou pa aplik sa term plas la pou Allah, parski nou pena lakonsepsion pou dir ki Allah dan enn plas. Sa li bon. Enn lot, plas pa aplike pou Allah, nou pa kapav dir Allah li elve lor so tronn, parski si nou pou dir Allah li elve lor so tronn, ve dir Allah li dan enn plas. Sa la li pa bon. Sa la, li napa bon. Alor, get kouma, ve dir bann bidati, zot vinn avek bann fraz ki kan nou pe gete dan enn premie vi koumsa, nou kapav pa trouv problem. Selman, toultan, e enn bann prinsip ankor, avan ki nou, ve dir, dir korek, pa korek, avan ki nou al, nou refer bann oulama, premie kestion nou poze, eski sa fraz la ena dan Koran? Eski sa fraz la ena dan hadith? Eski bann salaf finn dir sa plas pa aplike pou Allah? Non. Ler nou vinn trouv, atansion, sa ki Ibn Taymiyyah dir, "Wa man takallama bi lafzin mubtada'." Selwi ki finn koz enn koze invante, fraz la pa ti ena dan Koran, pena dan hadith la. Eski li korek, li napa korek? Si li pe explik enn kiksoz ki bon, li bon. E si li pe explik enn kiksoz ki napa bon, nou napa gagn drwa aksepte sa kiksoz.